Asefru n walluy. Di ccedda-w greɣ tiɣri ɣer Umeɣlal, dɣa yerra-yi-d awal. Ay Ameɣlal, ssukkes-iyi seg yimi n wid yeskiddiben, d yiles ixeddɛen. D acu ara yi-d-yefk? D acu ara yi-d-yawi yiles ixeddɛen? D tiḥerbunin iqeḍɛen n uɛsekri akked tirgin n wuzzu. A tawaɣit! A tawaɣit-iw nekkini yetɣerben di Micix, i izedɣen deg iqiḍunen n Qidar. Aṭas i ɛeṭṭleɣ gar wid ikerhen lehna. Nekk d bab n lehna. Akken kan ara d-hedreɣ, nutni ad d-kkren ɣer ṭṭrad. Ahellil 120. Haliluya.